Dikit-dikit ya. Dikit ya. Oke. Bikin obat yuk, Pak Kencur ya. Oke, bikin obat ya. Oke, Pak Kencur ya. Oke, yuk. Nah, jadi kalian bikin ini, bikin apa? Sirup, bikin sirup. Apa? Bikin kencur buat obat batuk. Maksudnya lagi batuk ya? Senja aja. Ya. Ayo ayah dulu ya. Ini caranya nih. Aduh. Ini diparut. Parutnya kalau bisa yang lembut nih. Aduh, Kurang lembut ini mana sih sebenarnya. enggak masuk. Jangan lupa dicuci dulu. Saya lupa cuci dulu. Ya, cuci dulu yang bersih. Kalau sudah bersih, lalu diparut. Nggak usah banyak-banyak. Dua ini aja, 2 ruas. Kita buat ikan juga ya. Ya, buat ikan. Ikan mau kencur, mau. Mau dong. Ini gula merah ya, nggak usah banyak-banyak. Gula merah. Gula merah ini fungsinya buat menghilangkan apa namanya? Yang kenapa? Bau sengir. Ini apa? Biar anak-anak suka. Anak suka. Nah, suka kan ya? Ntar aku ambil gas dulu ya. Iya, oke, ambil gelas dulu. Mas Kenji ambil gelas dulu. Aku ntar Adrian cinta ya udah ya. Oke, nah setelah selesai begini, Gas dulu ya. nanti kita kasih air dikit ya. Your position is not good. Nah, setelah diparut kasih gula dan kasih air minum ya. Air minum dikit aja, hanya buat Wajah. dikit aja. Taruh sini, Bang. Bang. Udah, stop. Segini aja. Ini fungsinya sebenarnya buat meres ini nih biar tidak apa namanya? Biar tidak terlalu kental. Udah. Aduh, batuk. Nah, ini siram sini. Saring ya. Saing. Saring. Aduh, Dede takut kena separutnya. Aduh, ini nggak sopan ini kakinya Dede. Aduh, Ini nggak sopan. sopan ini. Nggak sopan. Ini. Dah, udah saring. Ini siap diminum nih. Oke, yuk nih minum Mas Kenji. Kan dekat juga. Udah, tuh udah diperatakan. Udah stop. Udah stop, siap diminum. Lihat, saudara. Mas Kenji mau minum. Bukan ini ditutupin ya, kayak iklan pin. Nih, Mau itu minum. kayak juga. Kayak. Oke kan? Nah, apa namanya? Kencur buat batuk. Batuk. Bismillahirrahmanirrahim. Gimana rasanya? Enak. Enak lagi. Tapinya. Gua baru dikit. Duh, kayak gendut deh. Iya, Ntar gendut. Ya enggak dong, ini kan baru yang batuk. Dikit lagi. Ntar ganti Dikit aja. lagi biar batuknya sembuh. Aduh, gimana rasanya? Enak. Enak. Oke, sip. Terima kasih. Mantap. Selamat mencoba. Sedap.